Jan ditanyokan pulo kabake urang sibilang, kito indak bakurang labiah doh, bapanjang. Sabanta. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Mak Sabari nan Sati, pasan kabake Mak Datuak Panito Alam nan Sati, sato Singgalang Sadio, Abang Rudi, Uda Sutan Pangulu Basa, sarato jo kawan-kawan. Iko pasan tibo dari biai urang Anggaleh bana. Makan ikiak dalam paraku banyaknyo 22. Asa lai titiak pintak ka balaku, lapeh dari guguak pariangan ko, kito bagurau di Singgalang Sadio. Pabilo gurau ka kito adokan baliak, Mak, tolong jawek dek Mamak jo bicaro. Pasan dari Bundo Nelmawati, sairang jo Mak Sabari nan Sati, papanjang. Di bulan 8, cuman, iya, Kato bajawek gayuang basambuik tarabek tanyo dari Bundo Nelmawati ko dari rombongan Singgalang Sadio. Insya Allah, Bundo, lapeh dari Jambatan Lubuak Mato Kuciang, di bulan Agustus acara kan kito adokan. Kami tunggu partisipasi dari Bundo sarato jo Mamak.